Gedean ya? Iya, Bang. Bebek ketulangan ya, banyak durinya. Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Jajak Alam dan Berpetualang. Oke teman-teman, hari ini lokasi gua berada di masih daerah Bekasi teman-teman. Ini lokasi kampungnya di Kampung Jati Sampurna teman-teman. Tepatnya di nggak jauh dari ujung aspal teman-teman. Nah ini lokasinya gue rencananya mau belusukan teman-teman, belusukan ke daerah sini teman-teman. Kebetulan lokasinya masih bagus teman-teman. Suasana alamnya, pemandangan alamnya itu gue lihat masih rimbun, masih lebat, dan masih banyak pohon-pohonan yang bisa nanti kita buat bahan makanan teman-teman. Yang jelas nanti kita mau jajak alam dulu ke seputaran daerah sini dah, sambil kita nanti kita explore tempatnya. Pokoknya ikuti terus teman-teman kegiatan jajak alam dan petualang gua hari ini. Nanti kita explore ke daerah sini. Yuk lanjut teman-teman. Nah teman-teman, ini kalau gue perhatiin banyak banget empang teman-teman, bekas empang-empang loas gitu, bekas mungkin dulunya bekas sawah atau bekas peternakan ikan nih teman-teman. Empang mulu teman-teman, ikan empang-empang loas gitu kalau gue liatin. Cuman kalau gue perhatiin empang itu banyak eceng gondok ya teman-teman, eceng gondok ada penuh eceng gondok gitu. Cuman kalau buat ikannya sih tadi gue perhatiin ada ikan mas tapi kayaknya dipiara ini teman-teman. Tapi ada juga ikan sepat teman-teman, banyak yang sepat. Nah ini kalau ke sono, kalau ke atas sono kayaknya kampung teman-teman, kampung kalau ke sono. Karena gue lihat dari jauh ada genteng, kayaknya ke sono kampung. Nah kalau ke sono masih agak rimbun teman-teman. No. Jadi ini lokasinya memang di tengah-tengah kampung Jati Sampurna teman-teman. Ini tengah-tengah kampung Jati Sampurna ini, segeluwekan ada tempat yang masih, ya kalau gue bilang masih persawahan teman-teman, masih rimbun gitu kan. Suasananya juga masih enak, cocok buat nyari bahan sayuran. Tadi gue perhatiin juga ada genjer juga teman-teman, ada genjer juga, terus ada buah sukun juga teman-teman. Noh, sono tadi buah sukun banyak banget pada jatuh. Nanti kalau misalnya kita nggak dapet sumber makanan, nah buah sukun bisa kita olah teman-teman. Itu banyak banget teman-teman di situ tuh. Kalau mau mungutin, apa yang ngambak, nanti kita ambil teman-teman. Sekarang kita mau kelalang keliling dulu, kita mau jajak alam dulu di daerah sini. Nanti kalau udah jajak alam, kita kasih tahu ke teman-teman nih lokasinya seperti ini di daerah Jati Sampurna. Ternyata masih ada lokasi seperti ini teman-teman. Baru nanti kita nyari sumber makanan teman-teman. Yuk kita lanjut lagi ke sana yuk. Noh, enak banget lokasinya. Ini belusukan kayak gini seru banget teman-teman. So, nggak bikin bosen teman-teman. Kita berpetualang ke alam itu benar-benar nggak bikin bosen, nggak bikin jenuh. Banyak hal yang bisa kita temuin teman-teman. Bisa dari pemandangan, bisa dari lokasi tempatnya, bisa dari tumbuh-tumbuhan yang kita temuin teman-teman. Bermacam-macam tumbuhan yang bisa diolah, yang nggak bisa diolah. Wah, banyak teman-teman. Yuk kita coba jajak alam lagi teman-teman ke sana yuk. Lumayan agak ngos-ngosan juga teman-teman. Wah ini buntu kayaknya nih jalanannya. Kita kesana. Kayaknya di atas makam teman-teman. No. Makam ya teman-teman. Ini kita belum dapat sumber makanan teman-teman. Nanti coba kita belusukan nyari sumber makanan buat nanti kita bahan makanan teman-teman, buat nanti kita masak. Nah. Pohon beringin gede banget teman-teman. Tuh, sampai iyom banget teman-teman pohon beringin. Kayaknya udah tua banget ini. Oh. Enak banget tempatnya, adem. Nah. Ini ada jembatan teman-teman, jembatan dari akar beringin tuh. Kayaknya ini alami teman-teman, jembatannya kokoh. Noh, lihat noh, akar beringin ke sono noh. Ini buat jembatan, mungkin buat jembatan warga sini teman-teman, buat ngelewatin kali kecil ini nih, mau ke sono noh. Buat kuat banget jembatannya. Coba dah ini tebak nih, ini buah apa nih teman-teman? Padang gelandung begini teman-teman. Ini pohonnya emang gede teman-teman. Oh, tuh buahnya model kayak gitu teman-teman. Cuman aku baru nemuin dah. Ini buah apa nih? Tuh ngegelandung begini teman-teman. Tuh. Nah ini separuh aja masih pada berkembang teman-teman. Tuh, pada berkembang. Nah ini pohonnya kayak gini teman-teman. Sama pohonnya sih kalau gue perhatiin kayak pohon ini teman-teman, kayak pohon alpukat. Sama ininya, bentuk daunnya nggak jauh dari pohon, kayak pohon alpukat teman-teman. Cuman ini buahnya gue kayak belimbing asem teman-teman bentuknya. Cuman kalau belimbing asem dia kan lebih tekstur kulitnya lebih halus ya teman-teman. Kalau ini lebih bergerigi teman-teman. Parises, kalau ada aku parises ini. Nih tuh. Nah ini banyak banget teman-teman. Tuh. Cuman lumayan agak tinggi ya, gua agak susah juga. Nih. Tuh teman-teman. Coba dah tebak dah yang tahu teman-teman nih buah apa teman-teman. Tuh, buahnya gelandung-gelandung gini teman-teman. Cuman gua nggak tahu nih rasanya, ada rasanya atau enggak. Oh, ini kayaknya kayak ke dalamnya kayak ini teman-teman, kayak ada sautnya gitu teman-teman. Tuh banyak banget loh. Kayaknya sih kagak enak teman-teman, nggak enak dimakan kayaknya. Gua sih kagak tahu nih namanya buah apa ya. Tapi kayaknya dalamnya saut teman-teman tuh. Oh. Nggak enak ya teman-teman. Yuk kita lanjut lagi teman-teman. Sekarang kita mau nyari sumber makanan teman-teman. Tadi kita udah belusukan ke Butukan Sonono, udah jajak alam. Nah sekarang gua mau nyari sumber makanan yang bisa gua olah buat makan siang gua nanti teman-teman. Kebetulan tadi gue emang belum sarapan teman-teman. Gue tadi berangkatnya jam 6:30 ya teman-teman. Karena tadi ada kerjaan di rumah juga. Sekarang kebetulan gue emang belum sarapan. Rencananya nanti gue makannya di kebun aja teman-teman. Terus sebenarnya sumber makanan banyak teman-teman. Nih kayak paya gantung. Cuman kalau ini kan ditanam ya sama yang punya ya. Jadi kalau kita asal petik nggak baik juga ya teman-teman kalau kita belum izin gitu. Jadi kita lanjut lagi ke sono. Yuk. Nah gue cuma muter-muter doang teman-teman, karena di sono mentok makam. Jadi gue muter balik teman-teman. Nah di mari juga teman-teman, ini ada perkebunan kangkung ya teman-teman. Tuh, tapi masih bibitan. Masih bibitan, belum gede ya. Oh, petakannya kurang lebih ada sekitar 30 meter teman-teman, sono. 30 atau 20 meter. Yuk kita lanjut lagi. Nah, ada ceretnya teman-teman, buat nyiram kangkung. Tuh ceretnya. Pak. Ayo. Ya Pak, udah nyari lumutnya? No teman-teman, bapaknya nyari lumut. Tadi saya udah ketemu teman-teman, bapak-bapak nyari lumut. Ini juga kayaknya udah keduluan nih bapak-bapak nyari lumut. Ya Pak. Oh, buat mancing teman-teman, buat mancing jair. Nah, ini kayaknya sih tempat petani ya teman-teman, buat petani nyiram kangkung. Ini sumber airnya dari sini. Ini ada tangganya teman-teman tuh, buat nyiram sebelah sono ya. Nah ini tangga ini sebelah sini teman-teman, buat ngambil airnya biar agak ribet. Kalau nggak pakai tangga melicin banget teman-teman. Tuh, ini alat buat nyiramnya. Ini nama ceret teman-teman. Ini kayak sih ceretnya udah ceret modifikasi teman-teman. Kalau yang ceret aslinya itu ini bahannya, kalau yang aslinya itu bahannya masih seperti kayak plat, bukan plat besi sih, kayak seng gitu teman-teman. Kalau ini udah gerigen teman-teman. Nah terus lehernya itu, leher bangonya itu, gue bilang leher soangnya itu udah pakai laron. Nah kalau pala buat nyiram itu masih bawaan teman-teman, masih asli. Jadi dimodifnya cuman wadah airnya sama lehernya teman-teman. Kreatif emang petani emang. Yuk kita lanjut lagi sana yuk. Oh yang mancing apa tong? Ikan mah. Dapat ikan ya? Dapat. Mana? Lah, nah iya ini. Ini ikan apa ini? Ikan jair. Ini merah begitu, ikan jair siapa dipancingin? Kebon anu ya, yang orang bukan? Bukan. Tadi omelin ya. Ini itu. Mana? Nah itu. Kena ikan apa itu? Ikan sepat. Deh, makannya dalam ya. Iya. Sepat siem ya? Heeh. Teman-teman, ikan sepat siem teman-teman. Jadi ini bocah-bocah ini emang mancing di sini banyak teman-teman ikannya. Noh, ikan apa? Ikan jair merah noh ya. Iya. Oh banyak teman-teman. Cuman dipiarain gini, tawang tadi omelin lo yang punya lo. Enggak? Enggak. Ya, kayaknya ini teman-teman udah empang liar ya. Iya. Tuh, sepat juga banyak banget teman-teman. Lalu mancing dari waya apa di sini? Udah lama mancing, udah lama? Udah. Tuh teman-teman. Lihat itu bocah tuh mancing tuh. No, bolehan no. Tahu ini mancing di mana, tahu dia mah di empang di sini, tapi emang banyak teman-teman ikannya. Tuh. Bisa ngakalin ya? Bisa. Bisa. Mati nggak? Enggak. Jadi ikannya nanti Hidup. diapain, mau diapain ikannya? Masak. Dimasak? Iya. Oh, abang juga masak nanti mukbang. Oke. Masak aja banyak dan ntar abang masakin. Oke. Tuh. Abang ada bawa peralatan masak. Mau masak nggak? Di sini sekarang. Iya, mancing. Iya, sekarang. Mancing yang banyak tapi ya. Iya. No. Di rumah juga masih ada bekas No. kemarin, Bang. Di rumah? Iya. Kemarin juga masih. Tuh, teman-teman. Tuh ikannya no. No ikannya no. Ini bocil. Tuh. Emang ikannya kelihatan teman-teman. Ya, cuman nggak tahu udah dipiarain atau enggak ya. Ini punya orang. Ikan sepat aja, nyerok ikan sepat, tong. Ah. Ada serogan nggak? Tadi abang lihat banyak ikan sepat teman-teman. No, sono, no. Mendingan nyari ikan sepat daripada mancingin empang begini. Tadi ya marahin sama yang punya. Dimarahin nggak? Jam, lempar sini, Jam. Nyok, nyari ikan aja, Nyok. Nanti kita pasak, Nyok. Ayo. Nyok. No, teman-teman, tadi kebetulan gue memang lagi belusukan ya, teman-teman. Gue dari jauh ngeliat itu bocah pada reang aja, pada unet lah ya. Totonya mau mancing, bobolehannya no, udah ada seember. No, nyari ikan sepat aja, Nyok, sama abang, Nyok. Ntar kita masak, teman-teman. Sekarang. Nyok, kita nyari ikan itu, Nyok. Nyerok, Nyok. Itu apa itu? Jebakan. Jebakan. Kemarin dapat gede. Ikan apa? Ikan jair. Ikan jair. Lalu bocah mana, Tong? Lalu anak tinggal di mana? Di sana. Dekat Masjid Baitur Rahman. Oh, berarti bocah sini ya? Iya. Oh, bocah sini teman-teman, pantasan bebas sih mah. Jadi Nyok nyari ikan sepat, Nyok. Iya. Nyok. Nyok. Ya teman-teman, kebetulan gue lagi ada temennya nih ya, bocah-bocah. Daripada gue dewek-dewekan, nggak ada temennya, mendingan gue ngikut bocah aja dah. Soalnya gue belum dapet sumber makanan teman-teman. Ayo teman-teman, saya udah dapet ya teman-teman. Tadi kita nggak shoot ya teman-teman. No, emang kecil-kecil teman, ikan ada yang kecil, ada yang gede. Nah sekarang kita mau apain nih rencananya? Oh, dimasak. Mau dimasak. Yuk, ayo kita masak, nyari lokasi teman-teman. Tuh, antusias banget teman-teman. Loh, udah resep-resep banget nah menjajak alam. Mana bang sini? Ke sana no. Ayo, kita nyari tempat adem. Kita nyari tempat adem terus kita masak. Nah teman-teman, kita lokasi masaknya di mari teman-teman. Tuh, adem ya. Adem. Tuh, di bawah pun. Ini pohon apa nih? Ini namanya pohon salam teman-teman. Kita mau masak di sini teman-teman, adem nih. Nggak terlalu panas. Nah, sekarang kita mau persiapan bersihin ikan ya, teman-teman. Nanti kalau udah bersih baru nanti kita masak. Tapi tadi sepatnya banyak itu ya. Sepat ini sepat sawahnya banyak. Teman-teman, kita bersihin, kita keluarin isi perutnya biar nggak pahit. Tuh, ada telur, teman-teman. Nah, ini yang hitam ini, waduh, jangan sampai pecah nih, kalau pecah pahit nanti. Iya. Nyalinya. Oke, nah, ini kalau bumbu popol masih begini aja udah teman-teman, udah cukup teman-teman, nggak usah macem-macem. Nah, ulegannya tuh batu. Nah, ini tong kalau misalnya dikasih daun asem begini biar nggak amis. Tapi nggak dikasih daun asem kayak gini juga enak sih, cuman agak amis. Nah, kita popolin yang gede nih biar nggak amis. Ah, tuh. Oke teman-teman, kita siapin bumbunya teman-teman, buat nanti kita ngegorengnya. Nih, pada doyan pedes nggak? Doyan. Nah, teman-teman, bocahnya pada doyan pedes teman-teman. Tuh, kita kasih cabai merahnya, cabai setannya, kita kasih bawang putihnya teman-teman, buat bumbunya nanti, buat sambelnya. Mantap banget sih. Hah? Nah teman-teman, kita udah bikin bumbunya. Sekarang kita mau nyalain kompor kan teman-teman. Ini kompornya nyalain agak ekstrim juga teman-teman. Kita pasang posisi yang enak, kita buka gasnya ya. Wah. Ini meledak ini. Mana di kompor? Wah. Kaget. Gedean ya? Iya, Bang. Unik kok. Bakar. Duduk teman-teman kompornya. Kayak gitu, Bang. Hah? Iya, ini kompornya ngadat. Kompor cok. Aduh teman-teman. Ngeri, Bang. Nyalainnya. Iya nih nyalainnya harus. Udah. Kecilin, Bang. Bener. Apa api gua tadi pakai kompor meleduk teman-teman, ngebus. Kata kasih minyaknya. Wow. Kita goreng ikannya dulu ya. Teman-teman, Salah. Kenapa? Rumputnya digoreng. Salah. Maaf ya, Om. Iya. Nah, teman-teman. Salah masukin. Rumput teman-teman dipasukin. Nah, teman-teman, kita goreng ini ikannya. Itu ya, Bang. Cepet matangnya ini, Bang. Apinya gede. Iya, apinya gede ya. Pokoknya seru banget teman-teman kalau Wah. Masak mau mukbang. Aku kena. Kalau masak mau bocil malah seru teman-teman. Itu matiin jama. Nggak apa-apa. Masukin ya apinya ke dalam. Di sini aja. Masukin apinya. Mas, dorong jam. Diasurin. Ih, itu. Wah, merembet. Wah, Mau daunannya kayak bisa dibakar. Iya. Kayak daun dakling. Segala rumput digoreng dong. Maaf ya, Om. Dorong, dorong, dorong. Dorong ke dalam. Ini, katanya. Dah. Dah nih. Ayo lagi, ayo cari kayu. Yuk, ini satu lagi udah. Ini masih ada. Nanti balikinnya susah. Ini cabai bawangnya nih. Tuh. Mantul. Baunya sedap jam. Baunya sedap. Kalau garang itunya cepet ya. Ini. Dikasih air. Oh. Air kita ocak-ocak. Daun salamnya tadi mana? Nih daun salamnya. Nih. Nih daun salam. Dan silas teman-teman. Nggak apa-apa dah. Tuh daun salamnya. Gimana? Tolong ini. Itulah itu kenapa tuh ireng. Ah teman-teman, bumbunya udah matang teman-teman. Kita banyak banget. Kasih ikan. Mantul. Biar jadi ikan itu pedes. Ikan sambal. Ini yang gue cari. Ngapain itu? Ada deh. Kasih sama. Tuh. Kemana mahal? Del, Del. Oh, begini nak. Pelan-pelan. Wis teman-teman. Kayak berat gitu loh. Masakan gue udah matang teman-teman. Karena bocil udah pada lapar ya teman-teman, nggak lama-lama ya. Langsung kita taruh sini aja. Wow. Mantul. Tuh. Teman saya mah udah makan. Dah. Dah, kita sekarang persiapan mau makan teman-teman. Di sini ya, ke sini ya. Mantep banget. Makannya di mana? Sono, no. Ayo. Sini. Oke teman-teman, Nino, yang ini nggak mau makan? Enggak, dia udah makan. Udah makan. Nanti kehabisan. Oke teman-teman. Udah kenyang kali. Masakan kita udah jadi teman-teman. Sebelum kita menyantap hasil tadi jajak alam ya, ya. Kita berdoa dulu biar apa yang kita makan berkah dan mantap. Doa mulai ya. Amin. Yuk, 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 yuk. Amin. Cobain. Tapi ketulangan ya, banyak durinya. Ikannya. Cabenya. Bismillah gitu. Bismillah. Sini. Sini, di sini. Tuh. Enak banget teman-teman. Pakai nasi lihat. Coba jajalin. Jajalin. Makan cacing. Di tangan. Lu makan cabenya itu salah. Oh. Cacing mah kagak mabok. Kan makan cacing nggak mabok. Enak ya? Enak. Pedas ya? Enggak, bukan. Ayo. Enak. Enak nggak masak Mamang? Enak. Doyan banget teman-teman. Masih sedikit ya? Mantap banget teman-teman. Suka dagingnya. Masih sedikit ya, sayangnya. Enak. Enak. Bumbunya enak banget. Bumbunya enak. Bumbunya enak banget katanya teman-teman. Padahal gua belajar masak sama koki kebon teman-teman. Karena gue sering ikut masak sama koki kebon ya, akhirnya gue juga bisa masak teman-teman. Ikannya nih, makan. Sayang ikannya nasi sedikit ya. Tadi nggak mau ngambil nasi sih. Coba tadi kalau ngambil nasi, cabenya. Singkat nih teman-teman mukbangnya kita. Ini bumbunya mantap, men. Tuh. Ikannya. Mata. Habis dah, cepet banget teman-teman. Gua aja sampai kagak keduman tuh. Enak nggak? Enak. Palanya. Teman-teman, palanya teman. Ini dagingnya masih banyak tuh. Ini siapa namanya? Dila. Doyan banget tuh. Gila, sampai keteteran tuh. Cicilan teman-teman. Kehabisan gua. Daging mulu. Nih, tuh. Langsung ludes teman-teman, bentaran banget. Sampai berebut teman-teman. Tuh, bumbunya enak ya? Bumbunya jadinya emang kerasa banget teman-teman. Tadi gue pakai bawang putih, bawang merah, kemiri, penyedap juga teman-teman. Terus gue kasih daun salam juga. Makanya ini bumbunya meresap banget teman-teman. Cuman tadi kita sayangnya ya, ikannya hancur ya teman-teman, karena ikan jari itu tekstur dagingnya empuk ya, makanya langsung hancur. Ini ikan-ikan tuh, pala-palanya teman-teman, nggak boleh dimakanin. Lepas. Apa sih, Jok? Bawa nasi tadi, Madil. Tadi bawa nasi ya? Banyak. Banyak. Bumbunya. Sampai dikerudin teman-teman bumbunya. Tuh. Sayang. Udah pedes sih ya. Wah, kelar udah teman-teman. Teman-teman, bagian itu bocah pada bercocolan dah. Kayaknya kegiatan gua hari ini gua akhiri dulu deh teman-teman, karena udah siang. Bentar lagi azan zuhur nih, adik-adik juga pada mau ngaji ya. Mau pada mau ngaji. Gua tutup aja ya teman-teman. Buat teman-teman, terima kasih banyak yang sudah mengikuti kegiatan jajak alam gua. Jangan lupa ya teman-teman ditonton video-video dari channel Jajak Alam, di like, komen, subscribe ya teman-teman, di share ya teman-teman. Jangan lupa tanda loncengnya diaktifin teman-teman, biar teman-teman mengetahui video-video terbaru dari konten Jajak Alam. Oke teman-teman. Nah satu lagi teman-teman, buat teman-teman selamat ya teman-teman yang lagi ngikutin lomba Dirgahayu Republik Indonesia. Semoga bangsa kita menjadi bangsa yang sukses, yang sejahtera, makmur, dan peduli sama rakyat-rakyat ya teman-teman. Oke, gua akhiri teman-teman ya kegiatan gua ini. Gua tutup dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.